Zibá néki ehón añára Ruáingga koumor mujahidin hísafe Ruáingga koumor hókore difá goríbolla, hókore wafes loi dibolla buli hoiyóre añárar muúntun cókolot mazé aiccé. Ibár micén ki de yían añára saiyúm. Hás tor uore ibár micén age accíl de micén híba no, bólke ibár micénoré bodoli diya giyé de héndilla añára dase enalais goríyoré lot fai. ARSO-re 1982-or mazé bana giyé. Kiyólla bana giyé hoilé 1978-ot mazé añárar Arkanor bútore Ruáingga koumor uore zibá néki Dragon Operation Nagami Sisiye buli hoiyóre, añárattoror da dai buli hoiyóre, ana tin goijjíl de, e Ne Win-or hókumotor thaimor mazé añárar uore zulúm óiye de hén hálotor mazé Ruáingga koumor hókore difá goríbolla buliyóre ARSO-re 1982-ot mazé banaiyé diya. Toi banai baade ítara boóut bosór mulla nizor koumor hókolla buliyóre fait goijjé de héndilla kessú rekód ókkol asé. 1992-ottún loti tará dase komzur ói giyé goi, tará añárar Ruáingga koumor nozorottún uggúa mujahidin hísafe ebbe bilkúl háñzi giyé goi. Háñzi zonor fore ar motto 2021-ot mazé Bormár mazé Min Aung Hlaing-e anare kúb gorí félai. Kúb golonor baade tará dase ar motto wafes zinta óiyore aiccé. Aññí aijja hoitó saidde, ze thaimor mazé ARSO cúruttu bana gil, yá ekkán micén, bicén accíl, moksód accíl. Ehónor thaimor mazé zibá néki 2021-or mazé ARSO añárar muúntu abbar aiccé, ítara cúrut mazé ze ekkán micén accíl, híyan dase súanoré fírai di félai giyé héndilla buzá zar. Mani ítarar micén edde bicén bodoli giyé goi. Hondilla bodoli giyé goi? Ze ekkán cúrut mazé añárar hókore difá goríbolla buli hoiyóre ítarar micén edde bicén accíl, híyan ehón añárar cókolot mazé Ruáingga koumor mujahidin boniyóre asé de ARSO-r híbar moksód híyan no. Yáni ítarar moksód arekkán. Honnán héen hoitó gile ítarar moksód óiye de ítarar fisali areggúa manúic asé. Ítara dase uggúa Ruáingga koumor mujahidin ói cókol hísafe tákileyó ítara samberai táikke de yían. Ítarar moksód arekkán. Ítarar moksód arekkán ki de yían saiyúm de. Ítarar moksód óiye de ítara uggúa Bangladecór proxy hísafe asé de. Mani ítara uggúa Bangladecólla bordaroré sóoi goríbolla buliyóre Bangladece ítarare rosí dóriyóre ítarar bek Bangladec asé, muúntu nuaiyér, fisóttun dase Bangladece rosí dóri sapót gorí baade Bangladecór bordaror mosolar mazé honókkan betala ódde óite gile híyan ARSO-ye héndel goríbolla. Sóiya, aññí tuáñrare cúndor gorí buzá fán arekkán mesal diyí. Iranoré tuáñra beggúne sinó, aññí Iranoré hóraf hoiddé no. Añárar maabalagánoré buzá fán Iranor mesal didde. Iranor mazé proxy raikké Irane. Ziín Irane uggúa sovereign country hísafe, kanuni hókumot hísafe kessú cizoré ítara goríbolla allowed nogoré. Mani duniyar nozoror mazé hóraf dehá za. Héndilla kessú ham ókkoloré Irane dase proxy ókkoloré lagai diyóre gorába. Héndilla proxy ókkoloré Irane dase sapót goré. Iranor proxy hontará? Lebanonor mazé zetará néki Hezbollah asé, Yemenor mazé Houthis asé, héndilla wagaira wagaira aró proxy ókkol Iranottú asé. Héndilla ek dhoilla maamala. E ze ekkán néki Arkan loiyóre Bangladec loi bordar asé, bordar ibár mazé honó ekkán zodi maamala ó, kiyólla hámaha maamala óibo? Arkane de Bangladecór bordar mazé bicí fozat soler, átiyar dóijje de jai ókkol becá bicí asé, Bangladecór bútore yó asé, Arkanor hékule yó asé, maamala iínor zoriya honó eddin no eddin ekkán bodda maamala ói aiyé de óite gile, iínoré dase héndel goríte Bangladec uggúa hókumot hísafe kessú cizoré deké fán goríyoré, duniyaye deké fán goríyoré goitté mockil óibo de tolla. Añárar Ruáingga koumor ARSO buli hoiyóre uggúa nam di baade ARSO-re dase proxy hísafe Bangladece raikké diya. Tóile buzá foredde ki hoilé, ARSO ibá Ruáingga koumor faidalla no, bólke Bangladecór faidalla ARSO ibáre banai giyé de. Etolla ARSO ibár micén óiye de Bangladecóre hefazot gorón, Arkanoré hefazot gorón no. Ítara wafadar Bangladecór loiyóre, Ruáingga koumor loiyóre no. Ítara Bangladecór bisnes, Bangladecór intarestolla buliyóre ítara ham gorí zadde. Etolla buliyóre Bangladec loiyóre, ziín néki Mog bagir loiyóre hodukkún bisnes asé, híanolla buliyóre ARSO loiyóre Mog bagir loiyó ehón ki asé, bála taarukot asé. Yían ARSO-r torfóttun dinai gorí nofaribó, ziyán néki ARSO loiyóre Mog bagi loiyóre taalukat asé de yíanoré. Kiyólla yar age hítara nize bade edmit goijjé, weng-keng goríyoré hoiyé, tará loiyóre Mog bagir loi taalukat asé de yían. Tóile yíantun Bangladecór mazé noiya hókumot aái baade Mog bagir loiyóre, Bangladecór hókumot loiyóre taalukat aró bari giyé goi. Mondhúr mazé ziyán niki Kayin Dheng Sipore zun hoiyóre accíl, Bangladecór Teknaf loiyóre ze eggúa niki eriyar mal okule loi zaito, hékulor mal ekule aníto, eggúa bisines rasta accíl. Rasta híbare Bangladecór noiya hókumot ibá uçí baade abbar noiya gorí kúla diyé giyói. Kúli dibar age Bangladec loiyóre, Mog bagi loiyóre dormiyanor mazé eggúa boiçók óiye, boiçók óiyore egirimen gorí baade itará bisines ibáre abbar kúli diyé. Bisines híbar mazé ódode RSO yó camil asé. Etolla añárattún yián buzá foredde, noiya hókumot ibá aái baade ar motto RSO ibá wafes doro ói giyói. Añára dekír né, zibá niki Bangladecór interim government Doktor Yunus accíl, hé thaimor mazé RSO ye ARSA re yó ethék no goré, ARA re yó ethék no goré, dhoraiyé. Ella Bangladecór hókumotor torfottún ítara ehón zeddúr saport far, héddúr saport no fa, héddúr bol no fa. Ehónor hókumot ibáye ítarar loi aró mozbut gorí, latthuye goríyore ham gorí zar. Aró ekkán mesal aññí tuáñrare deháiyum. Bangladecór noiya hókumot ibá aái baade e Ruáingar mujahidin zibá niki ARSA buli hoó, ARSA re kessú kessú Bangladecór bútoror zaga ókkolóttun niyalai diya giyé, yián tuáñra fúinno táibo, no fúno de manúic táibo. Bangladecór Naikkonsúrir héçe Bañckáli hoóde zaga héçe bóle ARSAr 200 anik gorí táke de ekkán dase gáñthi accíl, ekkán keram accíl gura mikká. Keram yíanottún Bangladecór noiya hókumote aiyóre taráre hoódde tuáñrattú yiántu lori zagói foribó. Tóile Bangladecór hókumote tó hoiyé ARSAr torfottún honó awaz no tulé, cúndor gorí híantu loriyóre zaga háli gorí di félaiye. RSOr fuainde zaiyóre zaga yíanor mazé wafes zaga loiyé goi. Sóiya. Toi yián hone gorá faiyé de? RSO ye gorá faiyé de. RSO ye endilla endilla hotá dor hoiyé de asé de ki, sóiya zaga iín endilla zaga, ARSA ere ar age tákil de zaga iín ya añára así de ya, Bangladece ítarare niyalai di félaiye, héndilla héndilla e kessú riport ókkol RSOr torfottú diyé de yó asé, RSOr fuainde diyé de asé, officially riport no. Tóile ya tuáñra buzó goi. ARSA zodi zaga yíanot tái no faredde óile, RSO zodi zaga yíanot tái faredde óile, iín gorá faiyé de hone, gorédde hone? Iín beggúlun ehón RSO loiyóre, Bangladecór hókumot loiyóre, Mog bagi loiyóre, itará dase egirimen asé. Itará moksód uggúa. Arkanore loibolla zetará niki ham goríbo, Ruáingga koumor hók loibolla, ítarare mari mari duñraibó. Ítarar moksód yián. RSO ye yar age ARSA re marite dhoraitó. Kiyá RSO ttú eddur bol nái. RSO ye ziín bol goré, hín Bangladec loi goré. Doktor Yunusor hókumotor thaimor mazé bol íba no fade tolla RSO ye ARSA loi honó fosad no goré. Bangladecor mazé noiya hókumot aái mottor ekkená gorí hókumotor saport faiyé, yala Ruáingga koumor hókolla fait goredde ARA, ARSA bekkúnore ítara mara cúru dito sar. Fosad tuar. Kiyólla tarár nizor gaar bole goredde no, tará tó kessú nái. Iín beggúlun Bangladecór bol loiyóre goredde. Tuáñra hoi faro né, RSOr fuain Bangladecór bútore endilla kúla mela goríyore pablikli berai fare, táki fare, ofis asé, ítarare no dóre, ítara dase duniyar kuna kuna Bangladecór pasport loi berai fare. ARSAr manúic Bangladecór hékule ekkená gorí faraiyé de óite gile mottor dóri fele. Zendilla Amir sáb Abu Ammar Jununire dóri felaiyé. Iín golot niki hotá? No. RSO re fisóttun saport goredde íba óiye de Bangladec. Kiyólla saport goredde? Bangladecór intarestolla ham goredde íba óiye de RSO. Etolla onoráre yián buzáite saidde, RSO dase Ruáingga koumor mujahidin boniyóre, Ruáingga koumor hók loibolla sokol íba boniyóre ailé yó, kintu RSOr moksód yián no. RSOr moksód arekkán. Zibá ze RSO re 1982ot mazé banail ekkán micén loiyóre Ruáingga koumor hókore difá goríbolla, moksód yíanore bodoli félai. Ítarar moksód yían nái. Ítara dase Bangladecór hókumotolla ham goredde. RSOr fuain Arkanor bútore golile yó Moge ítarare no mare. Bolke Ruáingga koumor ziín niki ARA, ARSA ítarare maribólla buliyóre Mog bagir loi mili baade lorai goré. Okule gile yó Mog bagir loi gom, ekule aile yó Bangladecór hókumotor loi gom. Kiyólla gom ói faijje? Ítarar moksód Arkanore loon yían no. Arkanore loibolla hítarar moksód óito, Mog bagiye hítarare no rakíto héçe. Aññí acá gorír onora buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.